Écoute, chères voyageuses et chers voyageurs du soir. Oui, des histoires que l'on raconte doucement au coin du feu, des histoires anciennes comme la pierre, mais que peu connaissent vraiment. On dit qu'un oiseau de feu renaît parfois pour ramener l'équilibre quand le monde chancelle. Mais les murmures les plus secrets parlent d'autre chose, d'une graine invisible portée dans le cœur d'une femme oubliée. Ce soir, laisse-toi guider vers cette légende. Et si ce voyage te parle, pense à laisser une trace de ton passage, à liker et à le partager. C'est ainsi que cette forêt d'histoire grandit. Respire et installe-toi confortablement. L'histoire commence. Pungu, la légende d'une renaissance. Sur les terres de Katiopa, il y avait autrefois un royaume perché si haut que les oiseaux eux-mêmes hésitaient à le survoler. Le vent, pourtant libre et sans maître, s'y arrêtait parfois, le temps d'un soupir. Là, entre les failles rouges d'une falaise ancienne, vivait un peuple aux gestes lents, aux paroles comptées, aux chants devenus rares. Ce peuple habitait une forteresse oubliée des cartes, que l'on appelait Gata. Bâtie de pierres ocre polies par le soleil, Gata semblait ne jamais changer. Ses tours sans âge veillaient sur les plaines craquelées, et ses murs avaient vu 100 fois les pluies venir, puis fuir. Les anciens disaient que Gata ne tombait jamais, car elle était née du souffle de la terre. Mais ce qu'ils ne disaient plus, ou ce qu'ils avaient oublié de dire, c'est que ce souffle pouvait s'éteindre. Depuis quelques saisons, les silences étaient devenus plus longs que les mots. Le ciel pesait. Les ruisseaux murmuraient bas, les enfants rêvaient moins fort. Quelque chose, sans forme ni nom, s'effaçait doucement dans l'air. Certains disaient que c'était le cycle des choses, que le monde changeait. D'autres, plus discrets, soupiraient le nom d'une ancienne légende. Quand le souffle s'endort, quand le feu se retire de la pierre, il faut une renaissance pour rappeler l'équilibre. Mais ce n'était qu'un de ces récits de plus pour endormir les craintes. Et pourtant, dans un coin discret du royaume, au bord d'une corniche oubliée, vivait une femme que le vent reconnaissait. Elle s'appelait Pungu. Rien en elle ne cherchait à briller, mais tout en elle faisait lumière. Dans ses gestes, dans la manière dont elle posait la main sur une blessure ou le regard sur une larme, on sentait en elle la patience des saisons, quelque chose que même les pierres semblaient écouter. Pungu était la dernière fille d'une lignée de femmes mémoires, guérisseuses, veilleuses, passeuses de traditions. Sa mère lui avait légué le savoir des plantes, des souffles et des rêves, et sa grand-mère avant elle. Mais ce temps s'était refermé, les mots s'étaient tus, les chants étaient devenus interdits, les prières effacées des places publiques. Le monde n'écoutait plus la magie douce. Pourtant, Pungu ne s'estompa pas. Elle ne força rien. Elle continuait, sans bruit, à penser, à écouter, à rêver. Les enfants l'aimaient. Les vieillards la saluaient d'un clin d'œil discret. Cependant, ceux qui gouvernaient ne voyaient en elle qu'un résidu du passé. Une étrangeté qui rappelait ce que l'on avait choisi d'oublier. Et plus elle gardait le silence, plus sa présence devenait encombrante. Ainsi vivait-elle,
entre lumière et oubli, dans ce royaume figé sur sa falaise, où les chants ne vibraient plus, mais où, parfois, une rumeur ancienne traversait encore les pierres. Une nuit, alors que la lune semblait hésiter entre apparaître ou se cacher, le vent souffla doucement le long des remparts de Gata, et il portait un murmure, un souffle à peine audible. Le feu ne vient pas toujours avec le bruit. Il dort parfois dans le cœur de celle qu'on oublie. Pongu vivait à la lisière, toujours à la lisière, pas tout à fait dans le cœur de Gata, ni tout à fait dehors. Sa maison de terre, basse et silencieuse, se tenait accrochée au rebord du vide, là où les pierres finissaient par devenir poussière. Le matin, elle saluait le soleil avant les autres. Le soir, elle l'accompagnait jusqu'au bout du ciel. Elle n'avait jamais cherché à convaincre. Elle n'enseignait rien. Elle ne demandait rien. Et pourtant, les femmes venaient lui parler en secret. Les mères fatiguées, les filles inquiètes, les vieillards aux rêves tremblants. Elles venaient pour qu'un souffle les touche, pour que Pongu dénoue un silence en elles qu'aucun chef ne savait entendre. Elles posaient les mains sur les fronts, sur les ventres, sur les cœurs lourds. Elles chantaient parfois, à peine, juste une note, suspendue entre deux souffles. Mais là-haut, dans la salle des conseils, certains commençaient à froncer les sourcils. « Elle ne trouble personne, disait-il, mais elle dérange. Elle n'enseigne rien, mais on la suit. Elle ne prêche pas, mais on l'écoute. Cela suffit. » On convoqua des réunions discrètes. On prononça des mots lourds comme influence, déséquilibre, hérésie douce. Mais il fallait agir sans bruit. La force aurait éveillé les soupçons. Il fallait la faire tomber sans la toucher. Et alors, une idée germa, comme une graine maléfique qu'on plante dans une nuit sans lune. Envoyer quelqu'un qui entrerait doucement dans la vie de Pongu, quelqu'un qui deviendrait une ombre aimée. Elle s'appelait Seye, jeune, vive, douce comme le matin. Elle vint frapper à la porte de Pongu, avec des yeux pleins de respect, de la curiosité dans la voix et la fausse lumière de l'admiration. Pongu, qui ne fermait jamais sa porte, ouvrit. Les jours passèrent. Seye s'attarda. Elle apportait du pain, des feuilles, des questions. Elle écoutait avec application. Elle écrivait même parfois pour ne rien oublier. Pongu la regardait avec une tendresse tranquille, sans naïveté et sans peur. Elle croyait au silence plus qu'aux mots, aux gestes plus qu'aux intentions. Et puis, doucement, les choses commencèrent à changer. Certains visages se firent plus froids dans le village. Des voix chuchotaient à la sortie des ruelles. Un jour, une femme que Pongu avait aidée détourna les yeux. Un enfant ne vint plus. Pongu ne dit rien. Elle sentait le vent tourner. Mais ce qu'elle ne savait pas encore, c'est que le piège était presque fermé. Une veille de lune noire, alors que la brume caressait les murs de Gata, le conseil convoqua une assemblée publique. Cela ne s'était pas vu depuis des années. Le peuple se pressa, curieux, inquiet. Et là, Seye parla. Elle parla avec des larmes dans la voix, avec la lenteur d'un chagrin simulé. Elle dit qu'elle avait été trompée, que Pongu usurpait le savoir ancien, qu'elle prétendait porter la voix des anciennes alors qu'elle n'était que mensonge. Elle montra des symboles, des objets sortis de nulle part, des mots qu'on ne pouvait ni vérifier ni nier. Et le peuple mal préparé
déjà tendue par les temps étranges, se tut. Personne ne défendit Pungu. Elle ne se défendit pas non plus, son regard portait déjà un autre horizon. Elle regarda Seye, puis le peuple, puis les pierres de Gata, et elle comprit. Le lendemain, elle partit seule, sans être chassée, mais sans être retenue non plus. Elle laissa sa maison ouverte. Elle prit un manteau de laine fine, une jarre d'eau et son silence. Elle marcha lentement vers les hauteurs de Gata, là où les murs deviennent roches et les roches deviennent souffles. Elle savait que ce n'était pas la fin, mais quelque chose s'était brisé, ou plutôt, quelque chose avait été déposé. Les hauteurs de Gata n'appartenaient plus aux hommes. Plus personne n'y habitait, si ce n'est le silence. Là-haut, le vent parlait un langage oublié, et les pierres, fendues par le temps, gardaient la mémoire des chants effacés. Peu de pas osaient s'y aventurer. Trop de silence, trop d'ombre, trop de vérité qu'on préférait ignorer. C'est là que Pungu s'installa. Elle ne bâtit rien. Elle trouva une grotte ouverte au ciel, creusée par les siècles, et s'y assit. Chaque matin, le soleil la baignait de son or rouge. Chaque nuit, la lune dessinait des ombres longues sur les murs de pierre. Elle buvait l'eau des fissures, mangeait des racines amères et laissait les jours se dissoudre dans le silence. Au début, elle pleura, des larmes sèches, des larmes sans bruit. Elle pleura d'avoir cru, pleura d'avoir aimé, pleura pour le peuple qui ne savait pas. Puis, peu à peu, les larmes séchèrent. Il ne resta qu'un souffle calme, et dans ce souffle, un ancien chant. Un soir, alors que le vent se faisait plus lourd que d'habitude, Pungu entendit un murmure. Pas dans son oreille, non, dans sa poitrine. C'était comme un souvenir enfoui qui remontait, une voix ancienne, douce, rauque, un peu tremblante mais claire. Tu portes la graine du feu. Ce que l'on rejette n'est pas perdu, ce que l'on éteint peut renaître, mais il n'y a qu'une seule fois. Pungu ferma les yeux. Elle se souvint. Sa mère, une nuit, avait chanté pour elle, un chant interdit, un chant qu'on ne chante qu'une fois. Elle n'avait pas compris alors. Elle croyait que c'était une berceuse. Mais aujourd'hui, le sang s'ouvrait devant elle, lumineux, terrifiant. Le chant du feu consume celui qui le porte. Mais il veille sur ce qui demeure. C'est ainsi que renaît l'équilibre. Pungu frissonna. Avait-elle été rejetée pour cela? Non pas parce qu'elle troublait l'ordre, mais parce que le temps de la graine était venu. Était-ce un piège des hommes ou un dessein plus vaste? Elle posa la main sur sa poitrine. Elle sentit une chaleur discrète, comme une flamme d'enfant qui n'ose pas encore brûler. Les jours suivants, les signes se multiplièrent. Les oiseaux cessèrent de chanter aux abords de Gata. Le vent apportait des poussières noires, comme de fines cendres. Les villageois en bas couraient dans les ruelles, inquiets. Les récoltes pourrissaient avant de mûrir, et les enfants faisaient des cauchemars. Le déséquilibre grandissait, et dans le cœur de Pungu, la flamme aussi prenait plus d'espace. Un soir, sous une lune brisée par les nuages, elle s'assit au centre de sa grotte. Elle posa ses mains sur son cœur, ferma les yeux et laissa le souffle monter.
Elle savait que ce n'était pas encore le moment, mais elle entendait déjà le chant, un chant ancien, doux, puissant, un chant qui ne voulait pas sortir, pas encore, pas tout de suite. Attends, murmurait le souffle, le monde doit être prêt à entendre. Tu n'es pas seul, tu ne l'as jamais été. Et Pungu comprit que sa solitude n'était pas un vide, mais un seuil. Le temps passa, mais le temps n'avait plus la même couleur. Dans la vallée, les rivières s'étaient rétrécies comme des serpents mourants. Les champs donnaient des herbes sèches, amères, sans force. Les tambours des fêtes se taisaient, les danses s'étaient vidées de leur joie. Le peuple, qui autrefois riait au soleil, marchait désormais avec des yeux lourds, fermés sur l'avenir. Les chefs parlaient, mais leurs paroles n'avaient plus de racines. Ils promettaient que tout redeviendrait comme avant. Mais même les enfants savaient qu'ils mentaient. Les rêves des plus jeunes étaient pleins de poussière et de feu. Et dans le silence de Gata, le peuple oubliait peu à peu comment espérer. Une nuit, le vent descendit de la falaise avec une force inhabituelle. Il portait avec lui une odeur de brûlé, pas celle du bois, pas celle des champs, un brûlé plus ancien, plus profond, celui de la terre elle-même. Les anciens se regardèrent. Ils connaissaient ce signe, mais ils se turent par peur ou par honte, car les murmures de la légende de la Renaissance qui se propageaient disaient que, lorsque la terre brûle de l'intérieur, un feu doit renaître pour restaurer l'équilibre. Or, ce feu ne venait jamais sans offrande. Dans sa grotte de pierre, Pungu le sentit avant les autres. La flamme en elle, celle qui sommeillait depuis son rejet, vibrait plus fort à chaque battement. Elle se leva, marcha jusqu'au bord de la falaise. Sous ses yeux, le royaume de Gata semblait se dissoudre. Les toits se craquelaient, les torches n'éclairaient plus qu'à moitié. Même les étoiles, au-dessus, semblaient vouloir fuir. Alors elle comprit, la trahison, l'exil, le silence, tout n'était pas hasard. Elle n'avait pas été rejetée pour disparaître. Elle avait été oubliée pour éclore. Mais éclore signifiait se consumer. Et Pungu savait que si elle chantait le chant interdit, il n'y aurait pas de retour. Le lendemain, une délégation de femmes grimpa jusqu'au sommet des montagnes de Gata. Elles avaient les traits tirés, les yeux fatigués et la honte dans la bouche. Elles dirent à Pungu, « Le peuple se meurt, les enfants n'ont plus de rêves, les anciens s'affaiblissent et leur voix s'efface. Viens, viens nous aider, toi qui sais encore écouter la terre. » Pungu les regarda longtemps. Elle vit dans leurs yeux l'aveu silencieux. Ils avaient cru les accusations. Ils avaient laissé faire. Et maintenant qu'ils étaient au bord du gouffre, ils venaient chercher ce qu'ils avaient renié. Elle ne dit pas un mot. Elle leur offrit seulement de l'eau. Puis, elle les laissa repartir. Ce soir-là, dans le silence de sa grotte, le chant interdit se leva en elle, d'abord comme un souffle, puis comme un frisson, puis comme une certitude. Le monde n'était plus en équilibre, et il fallait donner sa voix au feu. La nuit était tombée sur Gata.
une nuit plus sombre que toutes celles qui l'avaient précédée. Les torches s'éteignaient sans raison. Les chiens hurlaient sans savoir pourquoi. Dans les ruelles, les mères serraient leurs enfants contre elles, comme pour les protéger d'un mal qu'elles ne pouvaient pas nommer. Et dans la grotte de pierre, Pungu était assise, immobile. Ce silence n'était pas absence. Il avait des yeux, il la regardait. Le monde retenait son souffle. Elle posa encore ses mains sur son cœur, ferma les yeux, et alors, le souvenir complet de sa mère revint. C'était une nuit semblable, il y avait longtemps. Sa mère lui avait dit « Écoute bien, ma fille. Un jour, peut-être, tu porteras la graine. Ce jour-là, tu sentiras le feu dans ton cœur et tu voudras fuir. Mais souviens-toi, ce feu n'est pas pour toi seul. Si tu chantes, le monde renaîtra. Mais tu ne pourras chanter qu'une fois. Et après, il ne restera de toi que le souffle. » Pungu avait oublié ces mots, ou plutôt, elle n'avait pas voulu les entendre. Maintenant, ils vibraient dans sa poitrine comme un battement enfoui au cœur des pierres. Elle inspira profondément, un souffle, 2 souffles, puis elle laissa monter la note, le chant interdit. D'abord, ce fut une vibration basse, presque inaudible. La pierre elle-même sembla frémir. Puis le son grandit, doux et clair, comme une source jaillissante. Il roula le long des parois de Gata, glissa dans les fissures, traversa les toits. Dans le village, les enfants ouvrirent les yeux en même temps. Leurs cauchemars se dissipèrent comme de la fumée. Les vieillards se redressèrent et des larmes coulèrent sur leurs joues ridées. La terre, sous les champs craquelés, vibra doucement, les graines oubliées tressaillirent. Un parfum de pluie monta dans l'air sec. Mais le chant avait un prix. Le corps de Pungu se mit à brûler, lentement de l'intérieur. Ses mains devinrent lumière. Ses cheveux se changèrent en flammes noires et rouges. Ses yeux se remplirent d'éclats d'or. Elle continuait de chanter, sans trembler. Chaque note était une offrande, une larme offerte au monde, une part d'elle qui se consumait. Et puis, au sommet de Gata, le ciel s'ouvrit. Un grand oiseau de feu, aux ailes immenses, s'éleva dans la nuit. Ses plumes étaient étincelles, sa queue, une cascade de flammes. Il plana au-dessus du peuple. Un phénix. Et ceux qui avaient des oreilles assez fines entendirent autre chose. Le chant continuait. Il ne venait pas de l'oiseau, mais du vent, des pierres, de la terre. Comme si la voix de Pungu était entrée dans le monde pour ne jamais le quitter. Dans la forteresse, les chefs tremblaient. Ils avaient voulu l'effacer. Ils avaient voulu la réduire au silence. Et voilà que son silence était devenu le chant éternel du feu. Le peuple, lui, se mit à genoux, non pas par peur, mais par reconnaissance. Car ce soir-là, ils comprirent qu'ils n'avaient pas vu la vérité. Le phénix n'était pas un oiseau venu du ciel. Le phénix était une femme qu'ils avaient oubliée. On dit que le phénix renaît de ses cendres, que de temps en temps, un oiseau de feu traverse le ciel
pour descendre sur terre et rétablir l'équilibre. Et c'est ainsi que les récits se transmettent, de bouche en bouche, d'âge en âge. Mais ceux qui savent murmurent un secret plus ancien encore. Le phénix n'est pas étranger au monde. Il veille, enfoui dans la chair d'un être, comme une graine invisible, une graine qui n'éclot que dans l'abandon, dans la solitude, dans le silence de l'exil. Et quand le monde chancelle, cette graine s'éveille et se donne au feu. Ainsi Pungu n'a pas disparu. Elle ne s'est pas effacée dans l'oubli. Elle est devenue l'oiseau que les hommes voient, mais qu'ils ne comprennent pas. Un oiseau de flamme, oui, mais né d'une femme, né d'un souffle, né d'un sacrifice. Et c'est pourquoi la légende dit « un phénix renaît ». Mais la vérité, elle, dit ceci: quand une femme porte la graine du feu et que le monde l'oublie, alors l'oiseau renaît pour sauver le peuple. Si ce pas compté te parle, laisse un souffle, un mot discret, pour que d'autres cœurs trouvent à leur tour la chaleur du feu. C'est ainsi que les légendes demeurent dans les silences offerts, dans les regards qui se posent avec tendresse. Et si ton âme le souhaite, abonne-toi pour continuer à marcher doucement avec nous dans les sentiers et les forêts profondes de Katiopa, sous le regard bienveillant et les pas de douce Afrique.